del abecedario, ¿estamos de acuerdo? Para que no se les olvide, vamos a repasarlo. Primero vamos a repasar las letras mayúsculas, las que están de color rojo, ¿estamos de acuerdo? Sale. Y vamos pronunciando primero su nombre, fuerte, conmigo. A, B, nombres de personas, ¿qué más? Ríos. Nombres de ríos, lagos, mares, océanos, países, continentes, planetas. Ok. Y ahora vamos con las minúsculas. ¿Para qué nos sirven las minúsculas? ¿Para qué las utilizamos? Nombres de cosas, ¿verdad? Nombres de cosas. Ok. Comenzamos. A, B, para que yo observe la pronunciación y observe los sonidos. ¿Estamos de acuerdo? Listo. Comenzamos con una muy facilita. Es la letra A. ¿Cuál es su sonido? Su nombre es su sonido. Entonces, A. Como él. Ana. Árbol. Como en Ana o árbol. Correcto. Vamos con la letra B. Sonido de la letra B. Y entonces podemos formar palabras como Beto, bota. ¿Con qué letra comparte sonido la letra B? Con la V. Tienen un sonido muy parecido. Nada más que la B, el sonido es acá, con los dos labios. Y la V es como que si mordiéramos tantito el labio de abajo. ¿Sale? Luego lo vemos cuando sea su turno. Vamos. La C tiene dos sonidos. Gracias, Eric. ¿Qué letra es esta? C. Y como dice Eric, tiene dos sonidos. Vamos a buscarla por acá. Aquí está la letra C. Tiene un sonido fuerte que se parece como a la letra K. Ese sonido fuerte es. Y el sonido fuerte, ojo, solamente lo vamos a utilizar con las vocales A, O, U. Como el casa, coco, cuchara. ¿Estamos de acuerdo? Sale, a ver, está volando la mariposa. Está volando la mariposa. Todavía sigue volando, todavía sigue volando. Atrápela. Ahí, manténgala atrapadita, manténgala atrapadita. Recuerden que el que deja escapar su mariposa, pierde. Ok. Y el sonido suave de la C es muy parecido al sonido de la S. Ese sonido suave solo lo vamos a tener con la letra E y con la I. Con la E sonará ceci, ceci. Y con la I, cinturón, cinturón. Se dan cuenta que se parece mucho al sonido de la S y como que también al de la Z, ¿de acuerdo? Pero eso debemos de tener cuidado. Entonces, repasamos. Sonido fuerte de la C. Sonido suave. Muy bien. Vamos a ver entonces. Aquí tenemos un sonido suave de la C
y dice Ceci. fuerte. Ceci. Ceci. Y aquí tenemos un sonido fuerte. Sonido suave, Ceci. Sonido fuerte, casa. Ok, muy bien. A continuación tenemos la letra D. ¿Cuál es el sonido de la letra D? Como en Dante, dado. Algunas otras palabras, un par de palabras con D que dicen dedo, Dictado. dictado. Muy bien, gracias ahí. Ahora nos vamos con la letra, una letra fácil que es una de las vocales. Su nombre es su sonido. Es la letra E. ¿Cuál será su sonido? E. Como el, ¿qué dice? Emilio o elote. ¿De acuerdo? Vámonos con la letra. ¿Qué letra es esta? F. Por ahí estoy viendo en aquel equipo que alguien ya perdió su mariposa. Ok, de este otro lado también. Ojo, ojo. La letra F. ¿Cuál es el sonido de la F? Más o menos como que si quisiéramos apagar las velitas del pastel. Más o menos. Como en flor. Como en flor también. ¿Por qué flor nos sirve para nombre de persona y por qué para nombre de una planta? ¿Cómo lo distinguimos? ¿Cómo distinguimos cuándo utilizaremos la F mayúscula y cuándo utilizaremos la F minúscula? Más fuerte, Frida. Dilo, ¿está bien? Dice Frida que cuando utilicemos la F para nombres de personas o igual de lugares, por ejemplo, nombres de personas Federico, Felipe, Francisca, lugares Francia, vamos a utilizar la F mayúscula. Y para el nombre de cosas, la F minúscula. Muy bien. Ahora nos vamos con la... ¿Cómo se llama esa letra? Tiene dos sonidos. ¿Cómo se llama? G. Y tiene dos sonidos también, como dices ahí. Tiene un sonido fuerte. ¿Qué es de la G? El de la G. Y otra aquí de la J. Muy bien, uno que es como prestadito, ¿no? Se parece al de la J. El sonido fuerte de la G, ¿cómo sería? Como que si hubiera un gato, ¿cómo va a ser el gato? Está enojado el gato. El sonido suave es muy parecido al de la J. Muy bien. Observe. Sonido fuerte de la G lo vamos a utilizar con la letra A y dirá ga. Como el gato. Con la O, ¿cómo dirá? Go. Como gorila. Gu. Como gusano. Lo podemos utilizar con la E y con la I, pero para utilizar el sonido fuerte de la G, tenemos que colocarle A en medio, ¿qué cosa? La U. La U. Que no suena. No va a sonar, pero nos va a ayudar a que podamos pronunciar la G. Sonido fuerte de la G con la E. Y dirá G como en guerra. Gui como en guiso. Ahorita me acordé, voy a escribirlo por acá para que no se me olvide porque hay otro sonido de la G. No, ok. La J, sonido de la J, que es muy parecido a la J, un sonido de la G. Como en G y en G. El sonido suave de la G lo vamos a tener solo con las dos vocales, con la I y con la E. ¡Ojo! Y entonces, con la I dirá girasol, gira o girar, gigante, y con la G, geranio, gerardo.
caso, pingüino, guino. La U, en este caso no suena. Pero cuando tiene estos dos puntitos, esos dos puntitos como que los hubiera chupado un murciélago, entonces esos dos puntitos de la U se llaman diéresis. Y entonces le da permiso a la U para que se escuche su sonido. Y entonces ahora dirá pingüino. ¿De acuerdo? Hay otra palabra. Para que tenga permiso la U de sonar, de escuchar el sonido de la U, en algunas palabras le colocamos esos dos puntitos que se llama diéresis. Y entonces ahora ya tiene permiso de sonar la U. Y dice cigüeña. Cigüeña. Ojo, ese sonido, esa digamos que aclaración de la letra G no lo habíamos visto. Diéresis, y ahora sí podemos pronunciar la letra U. La letra U. En wi, en we. ¿Ok? Continuamos. La H no tiene sonido. La H no tiene sonido, ¿verdad? Se dice que es muda. Por aquí está. Pero Cuando llega la C, ahí sí suena. ok, vamos a ver. La H con la A, ¿cómo suena? Ah. La A, porque la H no tiene sonido. Con la solo vamos a pronunciar el sonido de la E, que es su nombre. O su nombre es su sonido. ¿Qué dice aquí? Acá. Acá. Ok, muy bien. Algunas palabras, por ejemplo, haber, hay, hemos, hijo, pollo, huevo. Huevo. Acuérdense que no se dice huevo, se dice huevo. Pero como decía Said, cuando llega su amiga la C, entonces ahora ya tiene un sonido la H. Y entonces nos dirá, ¿qué dice ahora? Cha, como en chaleco, como chal. Che, chetumal, por ejemplo. Cheto, sí. Chi, chicharrón. ¿Cuál? Chiche. ¿Qué chiche? Chichi. Ah, ok. Chichi, también chichi. Ok. Sí. ¿Cuál? Sí, ok. Luego, chocolate, chocomil, chorizo, chu, chuma, chus, chupón. No, ya usted ya está inventando palabras nuevas. Después vamos a inventar palabras y están interesantes tus palabras. ¿Cuál? ¿Cómo? ¿Chuma? Suma no, porque no es el sonido. ¿Qué sonido es? La C con la H. Ok, bueno, nos vamos con la letra I. Su nombre es su sonido. Entonces, ¿cuál es el sonido de la I? Como en Iván, iguana. Ya no leímos acá los nombres que tenemos con la letra H. Tenemos, acá dice Hilda y tenemos hoja. Si se dan cuenta, parece que no existiera la H, ¿de acuerdo? Y solo decimos Hilda, pero es necesario escribirla porque es una regla ortográfica. Muchas palabras llevan la H y la tenemos que escribir. Aunque no suene, la tenemos que escribir. Y acá, como en hoja, de la misma manera,
que no es necesaria, pero sí la tenemos que escribir. ¿Ok? Bueno, continuamos con la letra J. ¿Cuál es el sonido de la letra J? Es igual a la G. Al sonido suave de la G, al sonido suave. Se parece mucho. Como el José, como el jirafa. Muy bien. Por acá está. El sonido de la J se parece al de la G. Nos vamos a la letra K. ¿Cuál es el sonido de la letra K? Que se parece al sonido fuerte de la C. Ojo, no se vayan a confundir, porque a veces se confunden y me escriben casa con la letra K, porque es un sonido fuerte de la C. Es normal al principio, pero después van a saber que siempre vamos a escribir, en este caso, casa con la letra C. Entonces, sonido de la K. Como en Karina, como en koala. Muy bien. Nos vamos al sonido de la L. ¿Cuál es el sonido de la L? Tiene dos sonidos. Ahorita vamos a ver. L como en Lalo, león. Por acá está. La L. Cuando está solita suena. Exacto, gracias ahí. Cuando está solita, su sonido es L. Y cuando llega su gemela. Exacto. Como la Y. Muy bien, Saí. Se ve que pones atención siempre en los repasos. Cuando llega su gemela, tiene un sonido fuerte. Y el sonido será muy parecido a la Y. Pero ojo, porque poco a poco vamos a ir descubriendo cuáles palabras se escriben con doble L y cuáles se escriben con Y. ¿Estamos de acuerdo? ¿Algún ejemplo? Aquí les va. Por ejemplo, con doble L, lluvia, llave. Muy bien, con esas nos quedamos. Lluvia, llave. ¿Ok? Nos vamos ahora con la letra M. Sonido de la M. Como si papá o mamá prepararon algo rico y llegamos y olemos y decimos ¿de acuerdo? Y entonces tenemos algunas palabras como memo, manzana, ayúdenme, otras, ¿cuál? Mamita, mi, ya lo dijeron, mamita, otras, con M hay muchísimas. Mami, martillo, mi, mamita, ok, dos con M. La dejamos ahí. La N, letra N, sonido de la letra N. Como en Noé, nido, como en nariz, ¿qué más? ¿Cuál? ¿Cuál? Huevo, es el sonido de la N. Puede ser nuevo sí, pero huevo no. Ok, nos vamos con la letra ñ. Sonido, como en ñaki, como en ñu. Niño sí lleva ese sonido, pero en medio, no lo tiene, Ajá, gracias Frida. Niño, aquí está. Lo tiene en medio. Empieza con N y en medio está la N. Muy bien. Vamos con la letra. Muy fácil. Su nombre, su sonido. O. Como en Olga. Oso. Vamos con la siguiente. ¿Qué letra es? P. Sonido. Primero estamos viendo sonido.
pescado. Papito. La zapato, ¿cómo va a ser zapato? Pie. Ok. Papito. Vamos con la letra Q. Q. ¿Me salté? ¿No? ¿Sí o no? La letra Q, que es un sonido más o menos parecido al de la K o el de la C fuerte. Y entonces, ojo, porque la Q la vamos a utilizar con la E y con la I. Pero para poderlas utilizar tenemos que auxiliarnos de la letra U. Que como en queso. Ki como en quiero. Kilo. Por eso les digo que tiene un sonido muy parecido a la K. Kilo se escribe con la letra K. Ojo, no se preocupen. Al principio es normal que se confundan con los sonidos porque muchas letras comparten sonidos muy parecidos. No se preocupen. Poco a poco vamos a ir aprendiendo a diferenciar qué letras se escriben, qué palabras se escriben con determinada letra. Vamos con la letra R. Sonido de la letra R. Tiene dos sonidos. Uno fuerte y uno suave o bajito. Vamos a ver. Comenzamos con el sonido fuerte. Cuando la R se escribe al inicio de la palabra, su sonido será fuerte. Y solo vamos a escribir una letra R. Como en rata, regalo, rana. Entonces el sonido fue R. ¿Cuál es el sonido? R. No los escucho. Fuerte, sonido fuerte. No los escucho. Correcto. Pero si solo es una letra R y va en medio, el sonido es suave. Vamos a ver cómo se pronuncia la palabra y luego va el sonido. Pera, pero, caro. Entonces el sonido fue apenas si se escucha. A ver. Ok, repetimos. Pera, pero, caro. Con una R tiene dos sonidos. Sonido fuerte si la R va al inicio y va solita. Si va en medio, el sonido es suave y solo lleva uno. Ahora bien, cuando la letra R llega a su gemela, tendrá un sonido fuerte. Por ejemplo, observen, estas dos palabras son muy parecidas, solamente que a la segunda le agregamos una R. Con una dirá pera y con dos, perra. Con una dice pero y con dos, perro. Con una dice caro y con dos, carro. ¿De acuerdo? Imagínense si ustedes quieren decirle a su mamá, le quieren escribir un mensaje a su mamá y quieren que les compre una pera, una fruta. Y le dicen, mamá, quiero que me compres una y le ponen doble R. ¿Qué les va a llevar su mamá? Les va a llevar una perrita. En vez de llevarles una pera de fruta, que era lo que querían, dice perra. Ahora llevará una cachorrita, una perrita. Entonces, por eso debemos de tener cuidado cómo escribimos las palabras. Depende de qué queremos dar a entender. Nos vamos con la letra S. Muy facilito. Comparte sonido con la Z. Gracias, comparto sonido con la Z, con la S, ¿de acuerdo? Entonces, sonido de la S. Como una culebrita, ¿verdad? Cuando está la culebrita y saca su lengua. A ver. Y como en Silvia, como en Sol. Y por ahí dice sí, comparte con la Z y pues con el sonido suave de la Z.
se produce con los dos labios, acá. El sonido de la V, para que aprendan ustedes a encontrar la diferencia, es como que si nos mordemos tantito el labio de abajo. Entonces, diremos Víctor, diremos vaca, vaca, ¿ok? Si yo digo acá, vaca, este es el sonido de la B, acá, vaca, se van a confundir. Yo debo de decir vaca, vaca. Una es con los dos labios, la B de, ¿dónde está? De Beto, de bota, Beto, bota. Y el sonido de la V, recuerden, es acá, vaca, Víctor. Y entonces ya no vamos a encontrar problemas para saber qué letra escribiremos. Nos vamos con la W. Gracias, Guillermo. Ya solo nos faltan 3, ya casi terminamos. Ok, gracias, Ale. W. Y el sonido de la W, pronunciemos primero las palabras para que encontremos el sonido. Acá dirá Wendy, acá dirá waffle. Entonces el sonido de la W es como en Wendy o como en waffle. ¿Estamos? Sonido de la X. La X es tremenda. Tiene 1, 2, 3, 4. La X suena como J en México, como la C, la S, como en examen, como la S y la H, como en mexica, como la S, como en Xochitl. 4 sonidos tiene la X. No se preocupe. Cuando veamos la letra X, haremos listas de palabras de que tiene la letra X con cada sonido. Bueno, nos vamos con la letra Y. Como en Jessie, Yoyo. Entonces el sonido es por acá decía que se parece, ¿dónde está? A la doble L. Ok. Y finalmente, la Z. Comparte sonido con la S y con la C. La diferencia es que es un sonido más intenso. Acá dice sueni, acá dice zapato, zapatería, zapatilla, zapatero. Muy bien. Dense un aplauso, lo hicieron muy bien. Y ese es el repaso que espero que hagan por lo menos una vez al día durante las vacaciones. ¿Sale? Para que no se les olvide. Yo sé que es un poquito pesado, lo pueden hacer por partes, pueden dividirlo en 9 letras, hacen una pausa, se estiran, luego otras 9 letras, hacen una pausa, se estiran, luego otras 9 letras y terminan. ¿Estamos de acuerdo? ¿Sale, niños? Ok, un aplauso, pero que se escuche fuerte para ustedes. Y nos vemos de regreso de vacaciones, ¿sale?